أحمد الحاجي، نحن بحاجة إليك، نحن نحب دين الله، تعلو بك كلمة القرآن. أحمد الحاجي. Региональный общественный фонд имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова провёл благотворительную акцию, приуроченную к Международному женскому дню 8 марта. В рамках акции денежные средства получили работницы предприятий «Сурсат» и «Зеленстрой». В знак внимания и уважения сотрудницам также были вручены цветы. Сотрудницы выразили искреннюю благодарность за оказанное внимание и поддержку, подчеркнув значимость подобной помощи и заботы. Суна уггар хьалха вай мехкан Амана Нисина декъале лаьа хӀокху зударийн денца. ТӀаккха массо а вай бусалба зуда декъале лаьа суна от всего коллектива «Сурсат». ЦӀаллиг цӀа тхо хӀокху дезачу дийнахь, праздникехь цхьанна хенахь тхо тесна ца дуьтуш, тхуна даиман тхоьга хьовса а хьовсуш, тхан лерам а беш, лелаш ю вай мехкан Амана Нисина, вай мехкда Рамзан Ахматович, цу АллахӀ везачу Дала ша хӀокху дуьненахь а, эхартахь а Дала ша диканца бекхам бойла царна, везан Дела. Дела реза хуьлда. Аймани Нисиевна, Дала декъал йойла, Дала могушалла лойла хьуна, Дала сагӀа дойла ахь тхуна мел деш дерг, хьан лерам, хьан лелош дерг, шадерг тхуна хууш ду хьуна, Дала шен дуьхьа дойла ахь мел деш дерг, Дала могуш а, маьрша а лелайойла хьо, везан Дела.